Үтүө кинигэ ханнык кэмҥэ суруллубутуттан тутулуга суох инникигэ, кэлэр көлүөнэҕэ туһуланар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу бэргэн этии кинилэр дьоллорун Мииринэйгэ оһоммуттара диэн ахтыыларга, ыстатыйаларга олоҕуран суруллубут кинигэҕэ туһуланар. Сайыҥҥы саймаархай күн, эттэххэ эрэ дөбөҥ, 64 сыл анараа өттүгэр Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрээччилэр оскуолаларын ситиһиилээхтик түмүктээн, тиһэх чуорааны чугдаардан, барыта 22 оҕо А, Б кылаастан хомуллан, комсомол путевкатын илиилэригэр тутан Мииринэй куораты тута айаннаабыттара. Кинилэр бу кинигэ геройдара Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын дьикти дьылҕалаах кылааһын выпускниктара. 1959 сыллаахха бүтүн республика үрдүнэн комсомол сирдьиттэнэн, ыҥырыы таһааран, алмаас промышленноһыгар бастакынан үлэлии-хамсыы тиийбит, чахчы да бэйэлэрин кэмнэрин геройдара. Күүстээх дьаныар үөрэхтиин, күрэхтэспит күннэрбит, умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Кинигэни Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Россия суруналыыстарын сойууһун «Честь, достоинство, профессионализм» диэн үрдүкү бэлиэтинэн гражданскай килбиэн бэлиэ, Бүлүү улууһун Бүлүү куоратын уонна Чинэкэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Александрович Крылов республикаҕа биллэриллибит Үлэ сылыгар анаан хомуйан, таҥан, бэлэмнээн таһаарда. Кини сахалар алмаас промышленноһыгар күүрээннээх үлэлэрин туһунан суруйбута ыраатта. Мин Саха сирэ промышленность отделын салайааччынан үлэлээбитим өр сылларга. Инньэ гынан бу АЛРОСА үлэлиир сирин-уотун, ГОКтарын барытын кэрийбит, барытыгар сылдьыбыт уонна кини улахан салайааччыларыттан да, боростуой үлэһиттэриттэн даҕаны барыларын кытта кэпсэтэн, үлэлээн өр сылларга үлэлээбит тиэмэм буолар. Ол иһин оттон бу алмаас тиэмэтэ биллэн турар биир бастакы буоллаҕа дии мин үлэбэр. Уонна бу хаһыакка үлэлии олордохпуна биирдэ Юрий Иванович кэлэн бэйэтин матырыйаалын биэрбитэ. Мин онно ол матырыйаалы обработкалыыр кэммэр бу оҕолор тустарынан аан маҥнай билбитим. Инньэ гынан бу теманы кэлин даҕаны кини миэхэ кэлэр этэ, кэпсэтэр этэ, биһи бэйэ-бэйэбитин билсиһэр этибит. Онон бу тема сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна инники көлүөнэҕэ ыччаттарга чахчы даҕаны холобур буолар кыахтаах бу түгэн буоларын оччолортон өйдүүр этим уонна оттон мэлдьи баҕарар этим. Мин, конечно, туох лэптээх арыыбын сырса сылдьар киһи аҥардас итири теманнан үлэлээбэт буоллаҕым. Угунан баран бу оҕолор маннык холобурдара үрдээҕин сөхтөрөр. Ол туһунан үчүгэйдик, дириҥник үлэлиэххэ баар этэ диэн кэтэхпэр, өйбөр сылдьар этэ. Бу биһиги кинигэбит геройдара Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын ХУБУ бүтэрээт, бэйэлэрэ түмсэ түһэн, коллективынан быһаарынан, бэйэлэрэ быһаарынан, төрөппүттэрэ сөбүлээбэттэрин да үрдүнэн бэйэлэрэ быһаарынаннар бу Миирнэй куоракка тутуутугар алмаас промышленноһыгар үлэлиэхпит диэннэр сүбэлэһэн ким даҕаны кинилэргэ кикпэтэҕин, эппэтэҕин үрдүнэн тэринэн барбыттар. Уонна оччотооҕу кэм сиэринэн комсомол путевкатын тутаннар бу ыраах сиргэ Оччотооҕу бадарааннаах дьиэтэ-уота суох Миирнэйгэ кумаар аһылыга буола тиийбиттэрэ уонна балаакканнан олороннор бу Миирнэй куораты туппуттара уонна алмаас промышленноһын көмөлтө хаһаайыстыбаларыгар үлэлээбиттэрэ. Ол сүрдээх улахан быһаарыныы этэ. Тоҕо диэтэххэ, оччотооҕу Советскай Союз үрдүнэн ударнай комсомольскай тутуулар диэннэр бааллар этэ. Ол тутууларга ыччаттар баҕа өттүлэринэн итинник барар этилэр. Ол гынан баран киһи өйдүүрүнэн уон кылааһы эрэ бүтэрээт, бу маннык улахан быһаарыныыны, коллективынан быһаарыныыны ылбыты мээнэ иһиллибэт ханна даҕаны, бүтүн Советскай Союз төрдүнэн. Син сиппит-хоппут, армияҕа улууспалаабыт ыал буолбут ыччаттар бу олохторун оҥостунаарылар ыраах улахан тутууларга барар этилэр. Оттон биһиги оҕолорбут бу олорооччулар дьиҥнээх геройдуу быһыыны оҥорбуттар. Баттахтарын кырыаран тоҥон хаалыар дылы тымныыга балааккаҕа тимир оһоҕу оттунан бу үлэни саҕалаабыттара. Туох да үрдээх ыарахан усулуобуйаҕа. Инньэ гынан бу Советскай Союз бары муннуктарыттан кэлэннэр бэлэм дьиэҕэ бу алмаас промышленноһын саҕалаабыт дьоннор, специалистэр, араас омук дьонноро кэлэн олорор усулуобуйаларын тэрийбиттэр. Бу биһиги дьоннорбут тэрийбиттэр. Бу биһиги оҕолорбут. Оҕолор курдук көрүҥ билии кинилэри. Онон санаан көрдөххө, туох да сүрдээх улахан героизм. Ол гынан баран, бу кинигэни аахтаххытына, онно устуруока да быыһынан, ахтыылар да быыстарынан, ол бу биһиги манна таҥан оҥорсубут улахан үлэһит дьоннор кэлэн олороллор, кинилэр даҕаны сыаналааһыннарыгар тоҕо өрө кинилэри биһиги өрө туппакка кэлэр. Олороллор дьиҥнээх патриоттар. Бу дьоннор Ийэ дойдуларын туһугар, оччотооҕу коммунизмы тутуохпут этэ диэннэр, бу уопсай дьыала туһугар үлэлээбиттэрэ, ыччаттарын онно ииппиттэрэ. Оннук өйдөөх-санаалаах бу улахан тутууга тиийэннэр олохторун саҕалаабыт бука бары чулуу дьоннор үүммүттэрэ. Бу Миирнэйгэ 2-3 сыл үлэлээн, буһан-хатан, тоҥон, өрөгөйдөөн, ким буолалларын, туох үлэлээх, туох олохтоох дьон буолалларын быһаарынан бараннар, бука бары үрдүк үөрэххэ киирбиттэр. Советскай Союз араас муннуктарын куораттарыгар. Уонна ким экономист, ким тутааччы, ким медик уонна юрист бары үрдүк таһымнаах специалистэр буолбуттара. Ити Юрий Иванович Верховнай Совет судьуйата РСФСР Саха сирин үтүөлээх судьуйата. Онтон да атыттар барыта Саха сирин үрдүкү наҕараадаларынан наҕараадаламмыттара, үрдүкү бочуоттаах ааттары ылыммыттара. Кинилэр дьоһуннаах ыал буоланнар үтүөкэннээх оҕолору төрөппүттэрэ уонна билигин сиэннэрин сиэннэринэн дьоллонон олороллор. Ол иһин бу кинилэр Миирнэйгэ дьоллорун уһаммыттара диэн ааттаатыбыт. Оччотооҕу оскуола иитиитэ, оччотооҕу общество иитиитэ кинилэргэ тирэх буолбута. Тоҕо диэтэххэ, биһиги норуоппут, Советскай Союз норуота Аҕа дойду сэриитин кэмигэр бу Аҕа дойду иһин тыыннарын толук ууран сэриилэһэн кэлбит дьоннор кинилэр аҕалара этилэр. Тыылга кыайыыны уһансыбыт дьоннор кинилэр ийэлэрэ этилэр. Ол кинилэр суолларын, кинилэр өйдөрүн-санааларын сүгэн сылдьыбыт ыччаттар бу кинилэр этилэр. Бу кинигэҕэ туораттан көрдөһөөччү, ытыс тоһуйааччы буолар тутах диэн Саха Республикатын үтүөлээх геолога, геология, минералогия билимин хандьыдаата Николай Кириллин аан тылы суруйбута. Бу 22 оҕо ол саҕанаттан Ола эдэр дьоннор сэрии кэнниттэн сэрии хаана үөскээн төрөөн сылдьыбыт оҕолор бу бэйэлэрэ тылланан барбыттара дьик даҕаны геройдыы быһыы наада. Бу оҕолор үрдээн бары күүскэ үлэлээннэр уонна ити олохторун үчүгэйдик олорбуттара ити кинигэҕэ үчүгэйдик көстөр. Ол гынан баран ити этиэххэ наада улаҕана бу тэрээһиннэр да уонна улаана онтон алгыы хамсааһын суоҕун кэриэтэ эбиттэн эмиэ түмүккэ кэлэҕин. Мин бэйэм оттон геология промышленноска үлэлээбит киһи буоларынан бу тоҕон сыллардаахтан эмиэ дьэ саха ыччата промышленноска дьиэ муннук аайы хаһыытаабыт ыһыытаабыт киһи хомойуох иһин бу оҕолор тустарынан 2 тыһыынча сыллардаахтан эрэ билэбин. Юрий Иванович Игнатьев туруйуларыттан уонна ымпыктан чымпыктан эмиэ тол билбэт эбиппит диэн этиэххэ наада. Хара маҥнайгыттан бу дьоннор холобурдарын туһаныахтаахпытын умнубут эбиппит диэн этиэххэ наада. Быһаччы этиэххэ наада. Эпти. Тоҕо диэтэргин хас сырыы аайы барыта саҥаттан саҥа курдук, саҥаттан саҥалыыр саҕалыыр курдук бу үлэ барар. Ол иһин даҕаны улахан түмүгэ суох диэххэ наада. Бу телевидениебытын бу кэнники үлэ дьонун көрдөрөр буоллулар. Туох да дьиэбит иһин оттон бу дьоннор олох геройдар диэххэ наада. Ону буоллаҕына билигинтэн төһө да ол аҕыйаабыттарын, иҥнээбиттэрин иһин биир баар кэмнэригэр бу кинигэ тахсыбыт үрдээх наадалаах. Уоннаттан бу кинигэни таһаарбыт дьоҥҥо махтаныах кэриҥнээхпит. Ким Николай Александрович оттон бу үлэ дьонун элбэхтик суруйда, элбэхтик таһаарда. Ахсыс кылаастан кылаас салайааччыта төһөлөөх ыратын бу оҕолорго өйдөрө санааларыгар бу дойдуга, норуокка туһалаах буолуу туһунан эппитэ тыыммыта буолуой диэн. Ону буоллаҕына бу дьоннор буоллаҕына ол хаҕанааҕы иитии такайыы быһыытынан үрдээҕин ылынан бэйэлэрэ туох оҥостонтон былаах оҥостон да барбыттара үрдээх эрэ бэйэтэ туспа. Ити Николай Александрович этэ Сэбиэскэй Союзка даҕаны кылааһынан барыы диэн сэрэйиэххэ бу орда аҕыйах холобур баар буолуон сөп этэ дии саныыбын. Они участвовали в грандиозном эпохальном событии диэн түмүк ыстатыйаны Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Владимир Михайлович Прокопьев суруйбута. Хорсун быһыы. Сүүрбэккэ оҕо учууталлара Зоя Ивановна Мендиарова даах ураты киһи буолан оҕолорун көҕүлээн маннык хорсун быһыыны оҥорон Саха сирин сүрүн дохуотун киллэрэн Миирнэй куоратын тутуутугар кыттыбыт дьоннорбут, оччотооҕу ыччаттар, билигин аҕам саастаах дьоннорбут, эйиэхэ мин Ил Түмэн Судаарыстыба мунньаҕын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан дириҥ махтал тылларбын этэрбин көҥүллээн. Эһиги кирэксибит кылааккыт улахан холобур буолбута мэлдьэҕэ суох. Ол кэннэ саха оҕото балайда күүскэ промышленноска бэйэтин баҕа өттүнэн үлэлээбитэ. Араас идэлээх исписэлиистэр тахсыбыттара. Оттон мин бу хорсун быһыы туһунан эмиэ Николай Иванович эппитин курдук 2 тыһыынча сыллар ортолоругар биир дойдулаах биир нэһилиэгим киһитэ аҕа саастаах буолбут курдук киһи Юрий Иванович ыстатыйаларыттан билбитим. Онтон бу кэлин лаппыйан Николай Александрович бу темаҕа миигин күүскэ киллэрэн, онтон ааҕан үөрэтэн иһин балайда бу иһигэр киирэн сүрдээҕин сөҕөн махтайан сылдьабын. Бу алмаас компанията биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх сүдү суолталаах. Ону мин эдэр ыччакка, эдэр көлүөнэҕэ туһаайаммын этэбин. Өскөтүн Бэйэтин бириэмэтигэр Саха сирэ алмаас көстүбэтэҕэ буоллун, Саха сирэ бу маннык таһымҥа тиийэ сайдыбатах буолуо этэ. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, бастакы алмаас көстүбүтүн кэннэ Саха сиригэр геология күүскэ сайдыбыта. Геология. Геология күүскэ сайдан, кини күүскэ үлэлээн араас сир баайа көстүбүтэ. Ньиэп, газ, чох, көмүс уонна даҕаны атын сир баайа. Ол түмүгэр холобура Дьокуускай куорат бу газ тоҕуска газ көстөн, интэн газ кэлэн бу газтаах олорбут. Куһаҕанын талаттахха, бу газ көрдөөн булуллубата буолан баҕар күн бүгүн лаампанан да чоҕунан да оттунан олорор буолуохтаах. Иккиһинэн, алмаас промышленноһа биир экономикатыгар күн бүгүҥҥэ дылы саамай улахан кылааты киллэрэр. Аҥардас бюджет экспорка бэйэтин дохуотун үс кымы биириттэн ордуга бу алмаас тустааҕыттан кэлэр. Ол аата биһиги дьоммут хамнастара, биһиги содержаниебыт, биһиги бу тутууларбыт эмиэ бу алмаастан Үрдээх улахан тутулуктаахтар. Бу кэлиҥҥи 60-тан тахха лаппа сыл устата мантан дохуоттанан кэллибит. Бу маны уйгутун оҥорсубут биһиги кырдьаҕастарбыт. Олороллор, ол иһин биһиги чахчы ытыктабылбытын наар биллэрэ туруохтаахпыт. Наһаа үчүгэй кинигэ ис хоһоонноох кинигэ тахсыбыт. Кини школа тиийиэхтээх бу кинигэ. Бу кинигэ библиотека тиийиэхтээх. Бу кинигэ элбэх эйгэҕэ тарҕаныахтаах. Торутааҕыта Коркин туһунан уонна Олимпийскай чөмпүйүөннэр тустарынан киинэ уста сылдьар Лукачевскай диэн режиссер уолу көрсүбүтүм. Онно кини биир интэриэһинэй оҕус өйдөбүлү эппитэ. Михаил Ефимович Николаев өссө бу тоҕуһун сылларга этэрин истибитим диэн, оннук икки тыһыынча сылларга эмиэ бигэргэппитэ диэн. Бу кэнники биһиги сахалар олохпут куһаҕан өттүн уонна били отрицательнай көстүүлэрбитин киинэҕэ устан били моднай уонна экзотическай оҥороммут онон биллэ көстө сатаан эрэбит диэн. Ити хайысха сыыһа холобур Голливуд уратыта диэн кинилэр геройдары оҥороллор, геройдары айаллар диэн. Ол иһин мин бу дьиҥнээх саха геройдарын туһунан киинэ устар былааннаахпын, онон оннук ол хайысханнан үлэлэһэбин диэн. Бу хайысханнан мин саныахпар күүскэ үлэлэһэн дьэр киһиннэн бу Николай Александрович Крылов буолар. Манна бэлиэтээтилэр диэн. Бу именно үлэ геройдарын норуоттарыгар наһаа улахан оҥорбут дьоннору кини дьаныһан туран, хасыһан туран бу кинилэри дьон-сэргэ көрүүтүгэр-истиитигэр уонна инники көлүөнэлэргэ туһалаах буоллун, кинилэргэ иитэр оруоллаах буоллун диэн таһаартыыр. Манна үчүгэй эттилэр бу туох баар урукку геологтар бука бары биир киһи үөрэнээччилэрэ этилэр диэн. Бу Староватов диэн. Ити эмиэ баар роль личности истории диэн философия сокуона бар. Холобур биир уһулуччулаах киһи кэллэҕинэ онтон тирэҕирэн кини тула оҥостон бу омукка уонна республикаҕа даҕаны улахан таһымҥа элбэх киһи тахсар. Холобур, ити Михаил Алексеев курдук саха дьолугар улуу киһи үөскээн, республикабыт билиҥҥи элитата 80%, 70% бары бу киниэхэ үөрэммит дьон. Успуорка туох баар киһибит бука барыта биир киһиттэн, бу Дмитрий Петрович Коркинтан сибээстээх. Ити курдук бу саха геологията, саха промышленноска уонна бу хостонор баайының холобур бу хостооһуҥҥа уонна биһиги хатып этиллибитин курдук саха инники дьылҕатын быһаарбыт бу хайысханы оҥорбут киһиннэн быстарабаатах буолар. Аан бастакы алмааһы баарын дакаастаабыт, ону гипотеза оҥорон баран дакаастаабыт уонна туох баар ити хайысханы үлэлээбит киһи. Бу Николай Александрович ити кини туһунан кинигэтин даже биһиги ону маны ааҕар билэр дьоннор наһаа элбэҕи билбиппит. Бу тыаһа уоһа суох өр баҕайы биллибэккэ сылдьыбыт. Ол гынан баран наһаа улахан бу кылааты саха омукка киллэрбит уонна саха ыччата кэскилин эмиэ элбэх бу бэйэтин кэмигэр хайысха оҥорбут уонна хорсун санаалааҕын, кыахтааҕын көрдөрбүт бу оҕолору арыйыы сүрүн ноҕурууската эмиэ бу Николай Александровичка түбэстэ. Ити эмиэ кини бэйэбит испитигэр баар геройдары, ситиһиилээх дьоннору, үлэһит дьоннору хатаан арыйыы, олору таба көрүү уонна сөптөөхтүк сыаналаан бу дьоҥҥо таһаарыы улахан улахан үлэ. Бу биһиги мин бэйэм төрөөбүт-үөскээбит сирим Бүлүүчээн ол тугу Миирнэйи кытта быысаһаатар инньэ гынан биһиги алмаас хайдах хайдыбытын, хайдах хайдан испитин, ыччат хайдах тиийэн үлэлээбитин бары билэбит. Биһиги нэһилиэктэн үрдээх элбэх киһи онно баран комсомольскай путевканнан да буолбатар үлэлэспиттэрэ, бу Миирнэйи тутуспуттара, боростой болуотунньугуттан үлэһитигэр тиийэ мин бэйэм тугум родной халыыта убайым туох хаттан бастакы Ленинскэй премия лауреатын аатын Миирнэйгэ алмааска үлэлээн ылбыта уонна саҥаһым Фатьма Никифоровна эмиэ ити бу оҕолору кытта бииргэ баран бу алмаас хостооһунугар да киирэ иликкэ бу алмаас Миирнэй тутуутугар үлэлээбиттэрэ. Уонна итиннэ үлэлээбит оҕолор ханнык баҕарар киһи дьылҕатыгар тургутууну аастаҕына, туох эрэ күүстээх хамсаныыны оҥордоҕуна, алгыы олоҕо онтон алҕанан кэрэҕирэн барар. Тоҕо диэтэххинэ, бу Дьокуускай куоракка үчүгэй баар усулуобуйаҕа үөрэнэ сылдьар үөрэхтэригэр үчүгэй, хайдах баарар үрдүк үөрэххэ киирэр кыахтаах оҕолор бу олус уустук, ыарахан усулуобуйалаах эргэ бэйэлэрэ тылланан тиийэн үлэлээбиттэрэ бу кинигэҕэ тааттаммытын курдук кинилэр дьылҕаларыгар быһаарар оруоллаах этэ. Мин бэйэм коллегаларбын ахтыахпын баҕарабын, холобур бу эһиги бу аан бастакы эмиэ бииргэ үлэлэспит Юрий Иванович Игнатьев бу Свердловскайы бүтэрэн баран Бу Саха Республикатын үрдүкү суутун судьуйата билигин бочуот Россия бочуоттаах Ганнялаҥар бастаапкатыгар олорор судьуйа. Уонна Василий Павлович Сергучев эмиэ бу эһиги выпускниккыт уонна бэйэтин тоҕо манна киирбэтэҕин билбэтим, мииннэги үлэлээбиккит дойдура. Онно кини эмиэ бу Саха Республикатын үрдүкү суутугар судьуйаннан үлэлээбитэ Ленинскэй уонна Мииринэй куораттар уонна Дьокуускай куорат сууттарын председателинэн үлэлээбитэ. Ол иһин бу маннык тургутууну ааспыт дьоннор маннык бэйэлэрин кэмнэригэр күүстээх хардыыны оҥорбут дьоннор олохторо алгыыта бүтүннүүтэ онно тирэҕирэн, онно олохсуйан барар. Онон биһиги иннибитигэр бу улахан биллэ-көстө сатаабакка үлэлэрин тухары чуумпутук гынан баран норуоттарын, республикаларын туһугар наһаа элбэҕи оҥорбут дьоннор олороллор. Ону биһиги бука барытын сөптөөхтүк сыаналыыбыт. Оттон сахалар күргүөмнээн промышленноска киирэ сатаабыт Триталтантан саҕаламмыта. Холобура, аҥардас биһиги нэһилиэктэн уонча оҕо эдэр киһи комсомольскай путевканнан Бүлүүчээнтэн бараннар Алдаҥҥа үлэлээбиттэр, онтон биир киһи сахалартан аан бастакыннан бу промышленноска хойгуоннан тугу породаны үттөһүннээн это Гуляев Прокопий социалистическай үлэ геройа буолбута. Бу кинигэ геройдарыгар киһи сүгүрүйэн туран махтарын баҕарар. Бу чахчы хорсун санаалаах, нарын-намчы, бу үрдээх кэрэ дьүһүннээх саха эдэркээн кыргыттара, уотталаах уон аҕыстаах кыргыттар тиийэн ити үрдээх ыарахан оҕус тыыннаах рабочай коллективтар оттолоругар балааккаҕа олорон үлэ чиэстээхтик үлэлээн олохторун салгыы киһилии уонна ситиһиилээхтик олорбуттара бу кинилэргэ оҕолоругар, сиэннэригэр уонна атын хаҕа ыччатыгар холобур буолар. Өссө төгүл махтал эһиэхэ. Бу кылаас тыл кырааскатыгар эрэ буолбакка, чахчы дьикти дьылҕалаах кылаас буоларын туоһута саха народнай суруйааччыта Николай Якутскай. Кинилэр Мииринэйгэ тиийэн үлэлии сылдьалларын туһунан маҥнайгы хамнас диэн сэһэн суруйбута буолар. Бу сэһэн бэйэтин кэмигэр илииттэн илиигэ сылдьан ааҕыллыбыта, эдэр ыччаты күргүөмнээх үлэҕэ көҕүлээбитэ. Бу сэһэн «Трудовая слава Якутии» кинигэҕэ киирэн оҕолор үлэлэрин үйэлэргэ үйэтиттэҕэ. Үөрэн турабын бу кинигэбит тахсыбытыттан. 60 сыллаахтан дьиҥнээх үчүгэйдик уруллан таҕыста. Онон туох да сүрдээҕин үөрэн турабын. Билиҥҥи бириэмэҕэ быйылгы үлэ сылыгар саамай сөпкө тахсыбыт кинигэ. Инньэ дии саныыбын. Уонна оттон бу промышленноска эдэр ыччаттар баралларыгар баҕар туһалаах буолуо, эдэр ыччаттар кэнники кэнэҕэски эдэр ыччаттар Миннайга хахалар тутуспуттара диэн өссө сорохтор олох да билбэттэрэ буолуо. Аманнай барбыт саха ыччата комсомольскай путевканан биһиги буолабыт. Кылааһынан баран үлэлээбиппит. Аллаххай элбэх ыарахаттары көстүбүппүт, ону биһи ол диэбэккэ үрдээх үчүгэйдик договорбытын үчүгэйдик комсомольскай путевкабытын толордубут дии саныыбын. Бииргэ үөрэммит оҕолорбутун билигин да билсэ турабыт. Үһүрбэ өсөҕөттөн хип билигин били манна диэн эттэххэ аҕыйаатыбыт. Ол гынан баран билигин даҕаны билсэ турабыт, сибээстэһэ турабыт. Ол курдук быйыл эмиэ көстүспүппүт кинигэбит хайдах тахсарын туһунан черновигар бары мустубуппут, онно подругабыт Паайа Сунтаар курдук сиртэн кэлэн эмиэ кыттыспытыгар биһи сүрдээҕин үөрэбит. Бэйэбит даҕаны аҕыйах хааллыбыт. Онон көссө өннөк кыратык көссө түстүбүт даҕаны ити кэпсэтэбит наар мииннэй туһунан. Наһаа үчүгэйдик ахсыһабыт, билигин даҕаны тахсыбыта наһаа үөрүүлээх. Эдэр ыччакка наада буолуо дии саныыбын. Хотя бы ааҕыахтара биир эмэ киһи. Юрий Игнатьевич аманнай хордоммута аҕай. Ой, биһи дьиҥнээх маннык көрсүһүүбүт били мииннэй кэнниттэн бары үөрэххэ баран хаалбыппыт. Ол иһин бары хүтэрсэн хаалбыппыт. Онтон 4 сыла буолла. 4 сылыгар хайдах эрэ бары билсэ түстүбүт. Аха, онно элбэх оруолу оонньообута Ирита Яковлева. Граждан проекка үлэлээбитэ улахан. Ити бу Пушкин библиотеканы реставрациялаабыт кини уонна Штыровтан золотой тугу ылбыт кини. Маннык знак. Бу Пушкины библиотекатын реставрациялаабытын иһин. Новосибирскайы бүтэрбитэ. Наһаа үчүгэйдик кини биһитини түмэр этэ. Аха, штабпыт кини этэ. Уонна биирдэ өссө Амосов Терентий диэн художник баар этэ, урут былыр. Ол кыыһа Ойуунускай балаҕанын халайааччыта этэ. Ол ыҥыран ити балаҕаҥҥа эмиэ көрсөн турардаахпыт. Эмиэ төрдүн сылга. Онно элбэх буолан кэлбиттэр этэ. Казахстаҥҥа Барашкова диэн баар этэ. Московскай мясомолочный институту бүтэрэн онно кэргэннэнэн олорбута. Ол кэлэ сылдьыбытыгар эмиэ ол балаҕаҥҥа көстүбүппүт Ойуунскайга. Сэбиэскэй кэм оскуолатын оҕолоро социализм принциптэригэр үөрэммит дьон билиилэрэ-көрүүлэрэ, иитиилэрэ-такайыылара, өйдөрө-санаалара көнөтүнэн, ырааһынан, сырдыгынан, күргүөм үлэҕэ көхтөөхтөрүнэн киһини сөхтөрөр. Күн бүгүҥҥэ диэри эдэр саастарын эрчимин илдьэ сылдьаллар диэтэхпинэ омун буолбат. Ол курдук, кылаас комсорга Александра Степановна Катаева араас тэрээһиннэргэ оҕолорун түмэ тардан, сүүрэр-көтөр, эбээһинэһин күн бүгүҥҥэ диэри толору сүгэ сылдьар эрэбил киһи. Мииринэйгэ тол биһи уопсайынан көннөрү үлэ-хамнас эрэ буолбатах. Культурнай сынньаламмыт биһиэнэ эмиэ сүрдээх ис хоһоонноох этэ. Айылҕаҕа күүлэйдиибит, сынньанабыт үчүгэйдик, кыһын хайыһардыыр этибит. Уонна Алмаас диэн кулууп баар этэ. Оччолорго дириэктэринэн Николай Николаевич Золотарев диэн киһи үлэлээбитэ. Онно биһи тиийэммит кружоктарга сылдьар этибит. Ырыа кружогар, үҥкүү кружогар, вот. Онно онтон дьэ туох эмэ концерттар буоллахтарына обязательно биһигини ыҥыраллар. Онно кэлбиттэр бары оттон хас биирдии дьоннор бэйэлэрин норуоттарын культуратын тарҕата, көрдөрө сатыыллар быһыылаах этэ. Онон биһиги эмиэ хаалсымаарыбыт сахалыы үҥкүүлүүбүт, сахалыы ыллыыбыт, сахалыы хоһоон ааҕабыт, эмиэ курдук хаалсыбат туһуттан оннук тэбис тэҥҥэ сылдьар этибит. Оттон уолаттарбыт буоллаҕына, Кинилэр спортивнай өттүнэн сүрдээҕин сайдыбыттара. Боксердар ити Борисов Иван, Игнатьев Юра ити олох букатын боксердар уонна атын оройуоннартан кэлбит оҕолор эмиэ онно тэбис-тэҥҥэ кыттыһан ити кинигэҕэ суруллубутун курдук оҕолор сүрдээҕин спортивнайга кыттыһаллар этэ оонньууллар. Уонна кинилэр даже Мииринэй чиэһин көмүскээн манна республикаҕа Дьокуускайга кэлэ сылдьыбыттара. Вот, онон уопсайынан биһи олохпут интэриэһинэй этэ. Аҥардас ол конечно, көннөрү үлэбит-хамнаспыт эрэ буолбакка, төһө кыалларынан биһи барытыгар кыттаһатыыр этибит уонна хаалсыбат туһуттан, атыттартан хаалсыбат туһуттан үрдээҕин бэйэбитин көрдөрө сатыыр этибит. Уолаттар олус ыарахан үлэҕэ сылдьыбыттара. Кинилэр улахан баҕайы ити оччотооҕу Белаз, КамАЗ курдук улахан массыыналарга суоппардаан, ити үрдээх улахан урдааны, тимири, холобура, араас таас, хайа таастарын тиэйэн онно-манна айанныыллар этэ. Игнатьев Юра кэпсииринэн үрдээх улахан ледник туппуттара. Ол ледникка буолла олох бугатын үрдээх улахан ыарахан үлэни үлэлээбиппит диэн Юрий Иванович куруук саныыр, кэпсиир ити кинигэҕэ көрүөххүт, ааҕыаххыт. Онон буоллаҕына, үлэбитинэн даҕаны, уопсайынан культурабытынан даҕаны биһи сирдэрбэтэхпит буолуо дии саныыбын. Мииринэй олоҕо диэн, конечно, самое главное биһи тулуйбуппут ахай. Тулуурдаах буоларга үөрэммит эбиппит. Итиини, тымныыны, ол холобура сэтинньи ый ортотугар дылы сайыҥҥы палааккаҕа олорон, онно биһи тоҥнубут, бүттүбүт диэн эппэт этибит. Курдаан тулуйар эбиппит. Уонна ол сарсыарда туран тоҥ аһы, тоҥ мууһу холобура айахпытыгар уга түһэн баран үлэлии барабыт, үлэбит сүрдээх ыарахан. Ону буоллаҕына эбиэт буолар, ол эбиэккэ буоллаҕына Мииринэйгэ биир эрэ остолобуой үлэлиир. Онно ол биһи кыайан киирбэт буоллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына сороҕор хантан эмэ тугу эмэ булан иһибит уонна биригээдэбит дьиҥнээх семейнэй олох дьонноро үрдээх биһиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһаллар этэ. Оҕолор диэннэр. Онон эн миэхэ эбиэттии барыан бүгүн иҥин диэн эрдэттэн этэллэр. Ону биһи ыалларга холобура онно олорор ыалынан олорор дьоҥҥо баран эбиэттиир аһыыр этибит. Уонна киэһэ буолла дьэ кэлэн баран буоллаҕына тимир оһохпутун оттон дьуһуурунай дьуһуурустубанан оһохпутун оттон бараммыт дьон улахан хантан кэлбитэ буолла хара улахан баҕайы хобордоохтоох этибит чугуун. Онно ити сухой картошканы, сухой луугу түргэн баҕайытык буһара охсобут. Ону дьэ биһиэхэҕэ ити Нина Дьяконова үрдээҕин сатыыр этэ түргэн онон биһи кинини маама диэн ааттыыр этибит. Онно буһаран толхон хобордооҕу дьэ төгүрүччү олорон эрэ аһыыбыт. Онно колбасный фарш диэн баар этэ. Уонна тушенка, сгущенка оччотооҕу барыта ити чиэһинэй оҥоһуулар этэ. Инньэ гынан олох аҥардастыы сиргэ наһаа минньигэс этилэр. Вот, онтон хаса да онтон да ол киэһэ туран дьэ аһаан-сиэн баран быданы алмаас кулууппутугар ким куруһуокка барар, ким концерга кытта барар. Онтон күһүн саас иҥин буоллаҕына сайын площадка баар этэ, онно дьэ үҥкүүлүү барар этибит. Эдэр саас буолла, инньэ гынан ол таах холобура биһи сыппат олорбот этибит. Онон онно баран үҥкүүлээн, сэргэхсийэн, үөрэн-көтөн кэлэн баран, дьэ сарсыарда үлэбитигэр хос барар этибит. Үлэбитигэр буола хаамай ол ыарахана диэн, конечно, сухой штукатурка наһаа ыарахан этэ. Ону таһырдьаттан көтөҕөн кэлиэрэххин наада. Түөрт, алта буолан көтөҕөбүт. Ол кэн ону көтөҕөммүт дьэ ол иккис этээскэ таһаарабыт. Оттон ити раствору буоллаҕына, конечно, эмиэ таах материалынан эрэ аҕалан биэрэллэр. Аттаах тимир тэлиэгэҕэ эбэтэр кыһын сыархаҕа. Ону дьэ барытын бэйэбит раствору оҥороммут дьэ носилканан дьэ ол этээстэргэ таһабыт. Вот онтон түргэн баатык бүтэр буоллаа. Онтон эмиэ сүүрэн тилигирэтэн киирэммит эмиэ таһаарабыт. Соннук үлэ-хамнас буолбута. Ону ол биригэдьиирдэрбит, иҥин маастардарбыт бары кэлии дьоннор. Инньэ бэйэлэрэ сыаллаах-соруктаах буоланнар, конечно, биһигини наһаа үлэлэтэллэр этэ. Оо дьэ, түргэнник кыргыттар түргэнник үлэлээн, дьэ ол бригада ону бүтэрбит, бу бригада маны бүтэрбит диэн дьэ биһигини куоталаһыннара сатыыллар этэ. Онон то үлэлээн оҥордук үчүгэй баайдык сылайабыт аҕай быһыылаах. Аара кэлэн иһэн дьэ оргууй аҕайдык олох бугатын сыыллан кэлэбит, ол гынан сууннубут, тараанныбыт, аһаатыбыт да эмиэ барар кэлэр айдааныгар барабыт. Ордук Мииринэйгэ сылдьан эҥин арааһынай мероприятие бөҕөнү көрөр этибит. Оччолорго 61 сыллаахха Гагарин космоска көтөн турар. Левитан илэ бэйэтин хаҥатын истибиппит. Онон булаттан Гагарин космоска көппүтүгэр куорат наһаа долгуйбута. Наһаа үчүгэйдик горком партия иннигэр мустан оттон үөрүү-көтүү бөҕө буолбута. Оччолорго букатын дьоннор олус актыыбынай эбиттэр, олус патриотическай баҕайы өйдөөх-санаалаах эбиттэр. Инньэ гынан туохха барытыгар олус үөрэллэр этэ. Верхний палаточный городок, Нижний палаточный городок диэннэр бааллар этэ. Уонна Амана Мииринэйгэ кэлэрбитигэр буоллаҕына, сирэ-дойдута, буора, холобура олох атын баҕайы бу биһи дойду олоҕор холуйдахха. Сирин ойууру солообуттар этэ. Уонна манан Ленинградскай проспект диэн буолуоҕа диэн хаптаһыҥҥа Ленинградскай проспект диэн суруйбуттар. Онтон туора өттүгэр буола бу Московский проспект буолуоҕа диэн. Оччолорго биһи олох буотун ол проспект диэн улаханнык эмиэ сыаналаабаппыт, күлэр этибит. Онтугабыт дьэ билигин кырдьык дьиҥнээх проспектар буолан турдахтара дии. Оннук. Онон туоҕу куорат аамманнайга олоххо тардыһыытын уонна холобура дьиэтин-уотун тутуутун, оччотооҕу дьон өйүн-санаатын, үлэтин-хамнаһын биһи барытын илэ бэйэбитинэн көрөн-истэн уонна онно кыттыһан, онон хайдар биһи Мииринэйи наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Бу кылаастан сорох оҕолор эдэр саастарын куоратыгар салгыы олоро, үлэлии, айа-тута хаалбыттара. Алмаас промышленноһын ветераннара буола үүнэн тахсыбыт Варвара Семеновна, Елена Павловна хайаны байытар фабрикаҕа 40 сыл эҥкилэ суох, ситиһии көтөллөөх үлэлээбиттэрин үгүс наҕараадалара да туоһулууллар. Мин тахара күүспүнэн барбытым, оҕолорбуттан хаалымаарыбын. Бары бииргэ бүтэрдэхпит, ону бииргэ ол туһунан кэпсэттэхпит диэн барабын диэтим. Ону биир даачаттан, Сэргэлээх даачаттан биир чымыдаан оҕолоох, кураанах чымыдаан притом оҕолоох оскуолабытыгар кэлбиппит. Оскуолабытыгар кэлиммит ол сарсыарда мунньустаммыт, дьэ ол били порка киирэбит. Ким Зоя Михайловна баар, Зоя Михайловна кылааһы булар. Онно элбэхтэр, биһи аҕыйахпыт аалар. Ол да буоларыттан кинилэр кытта батыспыппыт. Толстяков диэн уол баар этэ биһиэнэ. Кэнники били математик учуонай буолан испит, онтон эмиэ баран хаалбыта. Уонна Иванов Юрий Васильевич кини буоллаҕына эмиэ кэнники строительнай бүтэрбитэ, уон баран туохха спортивнай комплекска директордээбитэ быһыылаах. Уонна бар дьүөгэм Фатима Никифоровна, Фаечка, Пеко уонна ити Нина, Шура буоламмыт бу балакка олорбут. Балакка олорбут өссө биири эппэтилэр. Били туохпут ноябрь оччотоо наһаа туох эбит, наһаа тымныы, октябрь, ноябрь. Ону били палаткабыт туга аана аһаҕас буолбатах, сабыллар, онон били күһүн, күһүөрү кыһын бу тоҥон хаалар. Онно бу таһыттан кэлэннэр, атын балааккаттан оҕолор кэлэннэр тоҥсуйаллар, тоҥсуйаннар хайыыллар, арыйаллар. Оннук үлэбитигэр барар этибит. Онто үлэбит туох тугу баҕас бэйэ-бэйэбитин харыстаһарбыт бэйэтэ уонна көрсөрбүт бэйэтэ буолатарбыт. Ол туохтарын атахтарын таҥаһын иһин барытын куурдан били тимири оһохпутугар куурдан хайаан Онтон бэйэбит буоллаҕына туох баарына хаатыҥкабыт төрдүнтэн тахсар размер, сиэрэй хаатыҥка, батник уонна чылыгырайка. Былааппыт сибээбит киэнэ быһыылаах, ол спец таҥаспыта. Онон үлэлээбиппит. Үлэ хаама ыарахана диэн өссө ити оҕолор этэллэринэн туох сырой штукатурка диэн. Итини ол били Туоҕунан аҕалбаттар, ону сэлиэннэ аҕалбаттар, тус-туһунан аҕала, раствор аҕалбаттар хотуобайы. Онно тус-туһунан сиэмэн баар буолар, песок баар буолар, уу, ону буккуйабыт. Ону буккуйан-буккуйан бараммыт туохха бочкаҕа буолбатах, маннык улахан баҕайы туох баар, бадьыйаа курдук улахан-улахан. Ол онно бары хаста буоламмыт тураммыт ол буккуйабыт. Ол буккуйан барабыт, аны туран буккуйбатахпытына били хайан хаалар, тоҥон хаалар раствор. Ол иһин буоллаҕына түргэн-түргэнник носилкаҕа кута охсоммут туох киллэрэ охсуохпутун наада. Ол холобура ити мокрый штукатурканы буоллаҕына уже дьиэ бүппүтүн кэннэ уже иһин туохта уот сылаас туохха хайыыбыт. Дьэ ол штукатурканы быраҕаттыыр диэн ачахха маҥнай дранка саайабыт маһын туоҕунан онтон туох ол раствору кутабыт дьэ маннык туоҕунан мастерогунан совок диэн туохтаахпыт онтунан тураммыт ол Онтойбут баар дьэ ол хөрөбүтэ харахпыта бүтүннүү түһэр, хатаабаппыт буолаа диэн ол хаҥа үөрэнэн эрэрбин үөһэ соботолуокка ыһыахтаахпыт дьыл барыта. Ол өссө хаамай ити туоҕа чэпчэки оҕус диэх. Аны туран олох туохха киирэ илик баар. Тутулла илик дьиэ. Туохта түннүгэ билиһэ суох аана суох. Ол онно киирэммит сухой штукатурка диэнинэн хайыбыт Саайабыт сухой штукатурка. Сухой штукатурка диэн ачахайда мантан уһун. Уонна туох ыарахана диэн хас киилэбит билбэппин. Просто түөрт киһи буолан киллэрэбит. Ол киллэрэн баран билин туохха сыһарам, истинэ сыһаран баран саайабыт оскуоманнан, ол туоҕунан өтүйэннэн. Ол онно буола биэн биэн чиҥин туох градус тымныы. Ону ол саайарбыты билиибит тоҥор. Онуоха биэс өтүйэнин охсобут. Дьайака дайака ол баар дьон үрүгэ. Ыарыыта. Ол оннук мин туохха уонна куруук бииргэ дьыбатах буоллахпыт дии. Ол туоҕунан Бригадэннэн иҥин ыыталаабыттара. Мин нуучча бригадатыгар түбэспитим, сүбэ төгүллээбиппит онно. Ким били ким Данилова эмиэ Тамара диэннин иккиэн атын омуктары кытта үлэлиир. Ото кинилэр биһигини олох туох оҕо курдук көрөллөр этэ бу. Ол иһин буоллаҕына туох баар туохтарын барытын ыйан-кэрдэн барытын көмөлөһөн биэрэллэр. Онон үчүгэй, ол туохтары кытта үлэлиир. Уонна бараһаастаахтар кинилэр. Биһи ол оҕолорбут туудаһа таабаппыт, кыайбаппыт маҥнай. Онтон чикэнникин үлэлээн барабыт бу. Аан бастаан атын оҕолор били бараллар балааккаттан уопсайга эҥин. Ону буоллаҕына баралларыгар кинилэр балааккаларын биһиги балааккабыт үрдүгэр маннык уура уга хайыыллар тоҥуохтара диэннэр. Инньэ гынан бэйэбит оҕолорбут эмиэ ол Онон ол иһин ити кыргыттар ол мэниктэр өлүгэр балааканы маннык дьөлө-дьөлөлөр иһин дьэ ол көрөллөр-истэллэр. То ноябрьга ортотугар диэри олорбуппут, онтон ол туох дьиэҕэ көспүппүт. Урукку хомсомуол дьиэтэ эбит этэ, ол онно эмиэ босхолооннор онно киирбиппит. Ото балааккабытын эмиэ между прочим босхолообуттара. Между прочим туохтар бааллар этэ онно. Атын туох молодежь олорбут балаакката этэ. Мин ону точно билэбин. Ону ити ол туойун оронуйун оҥорботохтор, оронуйун барыта баар этэ. Элбэх оҕолор олорбуттар. Туоҕунан, бырастынаннан быыһана-быыһана уолаттар, кыргыттар олор бииргэ олордохпут дии. Ону таспытыгар балааккалар умайаллар да умайаллар. Онон онну умайда, онно умайда, биир уол куттанаммыт ол дьэ туохпутун ол бары бииргэ олорор эрдэхпитинэ уочаратынан туохпутун көрөбүт, оһохпутун Кэннэҕинэ умайан хаалбатарбыт эрэ диэн. Оннук удьуһурнайдаан ыларбыппыт, туохтаабыппыт маҥнай. Сайын былы тиикэ тэбэт, били биһи сайын тиийдэхпит дии. Хаамы туох бириэмэҕэ, куйаас бириэмэҕэ. Балааккаҕа киһи тулуйбат итиитэ. Страшный теорияны таһа тахсабыт, тахсаммыт ол дьонно ырыа-тойук, онно костер, ол барыта Били романтика диэбиккэ дылы романтика бу. Ону булан өр олордубаттар, били уолаттарбыт харабыллыыллар. Уон, 11 чаас иһи буолла даҕаны уже киириҥ дииллэр. Ону биһи атын били оҕолор кытта атын ыҥырыыга кэлбит оҕолор кытта сылдьабыт буоллаа Молодежь буоллахпыт да өлүөн. Онно олорон эрэ ол ырыа-тойук арабаһаам этэ. Баянынан Ырыаһыт да уолаттар бааллар этэ, таһыгар. Тыа оҕолоро, элбэх оҕолор бааллар этэ. Деревеньтэ сылдьар. Оннук уонна волейболлаан иҥиннээн чэ алдьархайын оонньуур этибит таһырдьа. Балакканы Ону үлэбититтэн бүттүбүт, эбили үлэлээн дьэ таҥас-сап буолан кэлэбит. Сайын даҕаны, кыһын даҕаны. Ону кэлэн бараммыт ол бары оонньуубут. Оҕолор буоллахпыт. Араһан особенно саас бу маннык бириэмэҕэ ойууга тахсабыт. Ойууга тахсаммыт дьонно туоҕунан хаарынан Бырахсан, ол туохтаан оонньоон, күлэн, чөһүн биримини атаарар этибит. Уопсайга буоллаан олорбут ол үс хоһу биэрбиттэрэ уонна биир туохха биир өттүгэр буоллааны секцияҕа биир хоһу түөрт хостоох этибит. Онно олорбуппут кыргыттар бары. Уолаттар уже уопсайга көспүттэр онно. Барыта илии үлэтэ, барыта тымныы уу, тымныы таас, дьону кытта охсуһуу. Үөһэ таһараан, аллара таһараан агрегаттар үлэлииллэр, бүтүннүү лентэннэн кэлэр, ол лентэнэн кэлбитин туохха мельницаҕа киирэр. Мельницаҕа киирбитин буолан кыайан барбат, хатан туохтаан хаалар, харан хаалар. Ону бу милиибитинэн, луомунан иҥин хайы-хайыбытча үлэлиибит. Дьон атын дьоннору кытта буола уже биһи улахан дьоннору кытта. Онтон ол бутаара диэн бар, маҥнай ол бутаараҕа тиийэр. Лентаттан бутаараҕа киирэр, бутаараттан мельницаҕа барар. Онтон Грохотка тиийэр. Грохотка кылааһынан хайыылар арахсар. Ол кылааһынан арахсыбытын кэннэ раз эмиэ агрегаттарга тиийэллэр. Тиийэр. Ну, мокрый цех диэн, оны ол сухой биир цехпыт, цех доводки диэн туох баҕайы атын атыттар бу. Оны мин ол мокрайга аайахта үллээбитим. Ол кэнниттэн ол цех доводки барбытым. Ыппыттара. Онно үллээбит. Өр баҕан үллээбиппит. Онно туолар олох алмааһы кытта буолла. Ол алмааспытын буоллана хас биэдирэттэн хас туоннаттан бир маннык кыра туохха копилкаҕа була туохтааммыт мунньабыт мунньан-мунньан бараммыт сменаны үлэлиибит сменаны үс смены уонна ол мунньан биир копилкаҕа кутан обургу копилкаҕа кутан биэрэбит ити холобура Лена үлэлиир цех окончательно доводки диэн баар кинилэргэ ыытабыт кинилэр чисто алмааһы кытта үлэлииллэр биһи буолларына уже туохтаах рудаалаах улахан маманы копилкалар бааллар ол копилкалар толоробут ол туоҕунан рудааннан Онон ол ыытабыт. Онто кинилэр эмиэ онтон араараллар бу. Копилканнан. Лена Анфиса буолан төһө көссөр этиитий? Лена Анфиса буолан көссөр этибит. Анфиса вообще наһаа туохтук хайырыт. Это итилер кидьиҥ далбар хотуннар олох хайылары даҕаны дьиэлэригэр ынырык үчүгэй дьиэлээхтэр, ынырык үчүгэйдик бары киэн даачалаахтар. Мин сылдьар ыалдьыт кинилэргэ. Сменаттан кэлэн баран киһи аанньа утуйбат даҕаны ол үлэ, үлэ ол смена үлэтэ ыарахан. Төрдүн сылы быһа сменаны үлэлээтэҕим дии. Онон оттон ыарахан үлэ ити. Үөһэллэрэ таһаарыылаах ол биэдэри таас биэдэрэни туохха кутаҕын агрегакка кутаҕын ол ону измельчайдыыр ол агрегатын. Оннук урда тахсар кылааһынан ол онно били алмаас баар буолар ханнык эмэ ол ону талан ылабыт устуулга аҕалан быраҕаллар быраҕабыт ону тымныы уу тымныы таас чэ оннук үллээбиппит даҕаны түһэн үллээн кэллибит то конечно ыарыы иһин баар билигин Ол да буоллар син сылдьабыт. Көрсөбүт, это постоянно кэпсэтэбит, телефонунан, туоҕунан. Ону билигин сорохпут телефону кыайан истибэт, сорохпут бассаабы кыайан көрбөт. Баайы кэллэҕинэ билэн биһиэхэ бырааһынньык. Самое главное көрсөбүт, кэпсэтэбит, алтыһабыт, дьандыыр чайдыыбыт. Бу кылаас уолаттара бииртэн биир туспа дьоҕурдаах, эрчимнээх эдэр дьон ханнык да үлэттэн толлон турбакка, барытыгар ылсыһан үлэлээн иһэллэр эбит. Ол курдук 2-3 миэтэрэлээх дириҥ свая хаһарга таас дьапталҕаны хаһан, тоҥ көһөҥө таастары өрө быраҕан, сыра-сылба быстар үлэ кэнниттэн куорат спортивнай күрэхтэһиилэригэр хайыһарга, боксаҕа, сүүрүүгэ көхтөөхтүк кыттан, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэргэ тиийэ ситиһиилээхтик кытталлара сөхтөрөр. Юрий Иванович Игнатьев кылааһын оҕолорун барыларын ааттарын ахтан туран, Олох аана диэн Мииринэйгэ үлэлээбит кэмнэрин, оччотооҕу кэм тыынын толору арыйан көрдөрөр бэртээхэй кинигэ суруйан, 2009 сыллаахха бииргэ үөрэммит оҕолоругар, дьонугар-сэргэтигэр үйэлээх бэлэх ууммута. Манна даҕатан эттэххэ, Юрий Иванович үгүс сыллар усталарыгар бэйэтин сыралаах үлэтин таһынан кылааһын устуоруйатын билиһиннэрэр, тапталлаах учууталын сырдык кэриэһин үйэтитэр соруктаах хаһыаттарга үгүс ыстатыйалары бэчээттэтэн, министерстволарга, араас инстанцияларга сурук суруйан, туруорсуу бөҕөтүн туруорсан кэллэ. Кини идеятынан Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрин холобурун үйэтитэр мемориальнай доска оҥоһуллан, Мииринэйгэ кинилэр бэйэлэрэ тутан кыттыспыт тутууларыгар ыйанан турара саныахха да астык. Бүгүн биһигини эдэр сааспытыгар түһэрдигит. Хайдах курдук бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ олох биһи кыргыттар кырдьыы оһохтоохпут, олох үчүгэйдик иттиэхтаахпыт. Били бээһэ иллэрээ күн пионер күнүгэр биһи пионердар олох үчүгэйдик иттиэхтаахпыт, пенсионердар кырдьыы оһохтоохпут диэн. Ийэ дойдубут сайдарын туһугар көмөлөһүөхпүтүн наада. Биһи инники үлэбит элбэх. Николай Александрович кинигэбини таһаардын, онон бүгүн республика үс томнаах кинигэтин бэлэхтиибит. Барыта үчүгэй ситиһиини баҕарабын, дьоллоох буолун, барыта үчүгэй, биһи халлааммыт өлүү ыраас Бу кылаас оҕолоро эдэркээн олохторугар сырдык сулус кэриэтэ сыдьаайа тыкпыт, саҥаҕа, кэрэҕэ, үтүөҕэ, үрдүккэ суол ыйан биэрбит киһинэн бары биир киһи курдук истиҥник саныыр учууталларын Өлүөхүмэттэн төрүттээх, дэгиттэр дьоҕурдаах, барыта биэс омук тылын билэр, кылаастарын салайааччытын Зоя Михайловна Миндиярованы ааттыыллар. Кини аҥардас уруок биэриинэн муҥурдаммакка, хас биирдии оҕоҕо ийэлии уйан сыһыанын, олох мындырдарыгар үөрэппит сыратын, иитиитин-такайыытын дириҥ махталлаахтык ахталлар. Республикабыт Ил Дархана быйылгы сылы үлэ сылынан биллэрбитэ. Бу эһиги аан бастакыннан бу республика социально-экономическай сайдыытыгар улахан суолталаах Мирнэй куораты тутууга оскуоланы бүтэрээт оҕолор кылааты киллэрбит дьон кэлэн олорорбутун бу аан бастакыннан эһигини көрдүм. Уонна бу кинигэ суолтатын бу улаханнык өйдөөн туран бу кинигэ кэлэр көлүөнэлэргэ улахан суолталаах үлэ сылыгар эһиги курдук бу улахан үлэни көрсүбүт, комсомолга буспут-хаппыт дьон ити мирнэйгэ диэн өссө кылаас чаастарга олох оҕолору делегацияны диэн били хаамар сылдьар эрдэхтэрин диэбит курдук ыччаты кытта өссө көрүһүннэриэххэ наада. Онно бу куоракка эмиэ. Онон ити өттүгэр мин көмөлөһүөм, ити министерство нөҥүө, үөрэх министерствотын нөҥүө билигин разговор о важном диэн кылаас чаастар патриотизмҥа, дойдуну га бэриниилээх буоларга, тапталга ити аналлаах ыытылла тураллар. Онно эһиги хаамай сөптөөх наставник быһыытынан көмөлөһүөххүтүн сөп этэ. Мин аҕам эмиэ баҕар билэргит буолуо, ити Попугаевалааҕа мин алмааһы бастакы арыйбыт дьоннору таспыта. Аан спецавиация диэн секретная авиация этэ. Онон Тимирнэйгэ бастакы буровиктары, ити бастакы куорат тутуллуутугар тутааччылары кини элбэхтик Аан-2 эскадрильяны халайбыта. Онон ти элбэх Аан-2 көтөн, вертолет бөҕө көтөн ити куорат. Онон ти бу кинигэни болҕойон үстэ ааҕыам, бу кинигэни хаҥа туттум. Уонна том бу кинигэҕэ хас биирдии киһи үрдээх улахан интэриэстээх буолуо. Уонна ити иккис оскуолаҕа мин ийэм былыр эмиэ үөрэммитэ, тулаайах сылдьан. Онно ити иккис оскуола үрдээх дириҥ историялаах эбит. Уонна маннык полкалааһын выпускниктара маннык үлэни ыыппыттарын бу кинигэри таххыбытыгар биллим. Киһини убаастыырга, киһи үлэтин сыаналыырга туохха барыта үөрэппитэ Мииринэй дьаһаныыбын. Онон билигин бу киһи кырдьан тураммыт Мииринэйи наһаа үчүгэйдик олохпут биир сырдык көрүҥүн курдук саныыбыт. Ол иһин буоллаҕына кэнники икки сыл, иккилии сыл, үстүү сыл, сэттэлии, биэстии сыл оҕолор арааһынайдаан үлэлээтилэр. Онтон туран буоллаҕына Данилова Варвара Семеновна 43 сыл үлэлээтэ, Лазарева Лена эмиэ 4-тэн тахса сыл үлэлээтэ уонна Анфиса Петровна эмиэ хаалан 4-тэн тахса сыл үлэлээн баран кини онно даже олоҕун тиһэх суолугар онно хаалбыта. Уонна ардар кэлэн бараммыт дьон ким ханна үөрэнэринэн, хотунан, оҕуруунан оҕолор үөрэннилэр. Уонна да ылбыт специальностпытынан биһи куһаҕаны суохтук үлэлээтибит дии саныыбын, ааты-суолу түһэн биэрбэтибит. Онон ол иһин бары бэйэбит кыахпытынан үлэлээн, бэйэбит кыахпытынан заслуженно үлэбит сыаналанна дии саныыбын. Олохпутун сирбэппит. Үчүгэйдик олордубут диибит, барыны бары көрдүбүт, иһиттибит. Уонна уопсайынан оттон дьоллоох эбиппит. Ол биһиги бачча ааспытыгар дылы баарбыт диэн. Это книга о том, как мой отец со своими одноклассниками строили город Мирный, начинали. Они были школьниками, выпускниками второй школы, как они поехали самоотверженно строить. Он рассказывал, как они почти первые приехали, одни из первых, молодежный отряд. Их будни, как они работали, как жили. Ну, так как они были молодые, им это было как бы и в радость, и то, что они трудились, помогали. Твои пожелания одноклассникам твоего отца? Конечно же, крепкого-крепкого здоровья, активного долголетия. Пусть их труды всегда помнят их близкие, родные, дети, внуки. Пусть жители города Мирного не забывают про молодежный отряд, который строил. Я внучка Даниловой Варвары Семеновны, живу в Москве, занимаюсь предпринимательской деятельностью. Сейчас вот приехала как раз в Якутск неделю назад и попала на такое мероприятие. Вообще огромная благодарность, сделана колоссальная работа. Это действительно память на года, на веки, поколениям. Улахан махтал. Суруллубут суоруллубат. Саха сиригэр бастакынан алмаас промышленноһын саҥа сүүрээнин өйөөбүт, саҥа куорат тутуллуутугар үлэлээбит, саллар саастарын тухары үлэни өрө туппут. Бу легендарный класс 22 оҕотун аата киэҥ араҥаҕа биллэ тарҕаныа. Кинилэр үлэлээбит сыраларын үйэтитии, кэлэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буоларын өйдөөн туран, сөптөөх үлэ ыытылларыгар эрэниэҕи баҕарыллар.